Tere! Peki Põletaja näitab täna teile lihtsad lükkeid. Kuidas süüa teha? Kiir variant hakkliha. Siin on pool kilo. Näete, mina teen niimoodi. Paned selle pannile. Pann on kuumaks saetud. Alati ajage pann kuumaks. Maitse segu peale. Just peale pange niimoodi. Sool. Väga tähtis komponent. Näete, mina teen siin viimaga seda. Naks. Ja näed, teed niimoodi. Segad, küpseb ja kohe näitame. Nii, hakkliha on meil asahiga tehtud. Nüüd on, mina võiksin kallima variandi, ostsin poest, kokku läks 1,50. Siuksed külmutatud aed viljad, kui ise viitsite. Nüüd läks kokku 1,50, viskate peale. See järjestus on tähtis. Nüüd võtsin teraveestlase riisi maitse segu ja viskan seda niimoodi peale. Ja sool kindlasti, ärge unustage soola. Ja nüüd tuleb ainult segada. Segad läbi ja ootad, mille valmis saab. Siin on 1 kilo toitu, sööki. Jämedalt maksab see 3,50. No ja ongi kõik, et sellega saavad igaüks hakkama. Nüüd tuleb oodata ainult. Pane aga peale ja... Ja nagu näete, hakkas valmis saama. Riisas ah. Ja võite alati veel ühe külmutatud pakki siia juurde peal, mina söön lihtsalt hakkliha. Ja nii lihtne ta oligi. Mina hakkan sööma ja soovitan teil ka süüa. Lihtsalt ja maitsvalt ja see on 100% naturaalne, iga üks saab sellega hakkama. Olge tublid!